بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني أخوتي في الله عزني الله وإياكم. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada pagi ini kita diberikan nikmat yang sangat agung, yaitu nikmat sehat, nikmat masa, sehingga dengan nikmat tersebut kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mempergunakannya dalam hal kebaikan, yaitu menuntut ilmu agama, mempelajari tentang Al-Quran, memahami makna kalimah demi kalimah, serta memahami dan mengerti maksud dan kandungan ayat tersebut. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Mari kita sambung pelajaran kita, yaitu mengerti Al-Quran dalam surah Ali Imran. Surah Ali Imran yaitu pada ayat yang ke-74 ya. Ayat yang ke-74. Bagi yang ingin menggunakan Al-Quran, sila buka muka surat yang ke-59. Ataupun bagi yang ingin menggunakan buku, silakan buka muka surat yang ke-12. Ini masih lagi berkaitan dengan ahlul kitab ya. Masih lagi berkaitan dengan ahlul kitab, yaitu Yahudi dan Nasrani. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بأهده واتقى فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بأهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة
ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. نعم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Yakhtassu di sini merupakan fi'il mudhari daripada perkataan ikhtassa. Ikhtassa yakhtassu. Ini fi'il mudhari. Daripada perkataan fi'il madhi ikhtassa yakhtassu. Makna yakhtassu di sini adalah menentukan. Menentukan ataupun mengkhususkan. Asal dia dari khassa yakhussu. Menentukan, mengkhususkan ya. Yakhtassu dia mengkhususkan birahmatihi man yasha, rahmatnya man yasha kepada siapa yang dikehendaki. Birahmatihi, rahmatun adalah rahmat dalam bahasa Melayu. Rahmatun ini diserap daripada bahasa Arab. Jadi rahmat yang kita sebutkan ya, yang kita sebutkan dalam doa, yang kita sering dengarkan dalam ceramah-ceramah ataupun kita baca-baca buku, berjumpa dengan perkataan rahmat, itu daripada bahasa Arab rahmatun. Rahmat. Hi di sini merujuk kepada Allah. Isim dhamir hi di sini merujuk kepada Allah. Bi rahmatihi, rahmatnya, rahmat dia, rahmat Allah. May yasha kepada sesiapa, yasha yang dia kehendaki. Yahtassu bi rahmatihi man yasha, dia menentukan rahmatnya kepada sesiapa yang dikehendaki. Apa maksud dia ni? Kalau kita tengok dalam tafsir Ibn Jarir At-Tabari, apa yang dimaksud yahtassu bi rahmatihi man yasha? Apa yang dimaksud Allah menentukan rahmatnya kepada sesiapa yang dikehendaki? Ay yakhussu bin nubuwwati wal islami wal qur'ani man yasha mimman huwa ahlun bidzalik. Yaitu Allah menentukan ya, memberikan secara khusus bin nubuwati pangkat kenabian, wal islami dan agama Islam, wal qur'ani dan Al-Qur'an. Jadi yang dirahmat di sini, yang dimaksud rahmat di sini, maksud dia adalah nubuwah, al-Islam, Al-Qur'an. May yasha'u mimman huwa ahlun lidzalika, kepada sesiapa ahlinya, kepada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Jelas di sini menyatakan bahwa Allah Subhanahu wa taala menghendaki baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi seorang nabi akhir zaman. Ya, Allah Subhanahu wa taala ya memilih baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan dakwah Islam. Allah memilih baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam seseorang yang diberikan Al-Quran. Ini kembali kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dan rahmat di sini juga mempunyai maksud yang umum. Ya, jadi Allah Subhanahu wa taala apabila ingin memberikan rahmat berupa rezeki, kesehatan, berupa anugerah, kemudian anugerah, apalagi keutamaan dan sebagainya, Allah berhak memberikan kepada siapa saja yang dikehendaki. Wallahu dzul fadlil azim. Wallahu dan Allah dzu di sini makna dia adalah mempunyai. Dzu di sini makna dia adalah mempunyai. Dzu di sini salah satu daripada asmaul husna, yaitu isim-isim yang ada 5 bentuk. Ada abu, ada akhu, kemudian ada fu, kemudian ada hamu, kemudian ada dzu.
Zu di sini makna dia adalah mempunyai, dzul fadli, mempunyai keutamaan ataupun kurniaan. Dzul fadli. Jadi perkataan zu di sini dimudafkan kepada perkataan al-fadlu. Al-fadlu keutamaan ataupun kurniaan. Dzul fadli yang mempunyai kurniaan. Nah, jadi kalau kita terjemahkan di sini, wallahu dzul fadli, dan Allah lah yang mempunyai kurniaan itu, yang mempunyai keutamaan itu. Al-azimi al-azimi yang besar. Al-azimi yang besar. Al-azim di sini sifat kepada al-fadl, ya. Sifat kepada al-fadl, bukan sifat kepada Allah. Perkataan al-azim di sini makna dia adalah yang besar ataupun yang agung, menyifati perkataan fadl. Jadi Allah Subhanahu wa taala memiliki kurniaan, memiliki keutamaan, memiliki anugerah yang begitu agung, yang begitu besar, yang begitu banyak, tidak dapat dihitung oleh hamba-hambanya. Sebagaimana disebutkan pada ayat yang lain, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kalian itu membilangkan, menghitung nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka kalian itu tidak akan pernah mampu. Baik, di sini Ibn Jarir At-Tabari, kemudian Ibn Utsaimin As-Sa'di mengatakan, ay wallahu sahibul ihsan al-wasi al-katsir. Allah Subhanahu wa taala memiliki kebaikan-kebaikan yang begitu luas, yang begitu banyak, alladzi yufaddilu bihi ala man ahabba min khalqi. Yang diberikan keutamaan, kebaikan itu kepada sesiapa yang dikehendaki, kepada sesiapa yang dia cintai. Baik. Kemudian pada ayat berikutnya, wa min ahlil kitab man in ta'manhu bi qinqari yu'addihi ilaik. Ini salah satu pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang perangai ataupun sifat ataupun perbuatan-perbuatan baik dan perbuatan buruk orang-orang Yahudi. Di antara mereka orang-orang Yahudi ini ada yang baik dan juga ada yang jahat. Ada yang buruk perangai mereka, ada yang baik perangai mereka. Jadi kita jangan pukul rata bahwasanya ahlul kitab nih, terutamanya orang-orang Yahudi ini, mereka semuanya jahat. Ada sebahagian daripada mereka itu ada yang baik. Buktinya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam masih melakukan hubungan yang baik dengan orang Yahudi. Itu dengan meminjam dengan melakukan pinjaman berupa harta kepada orang Yahudi. Sehingga baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam belum mampu lagi melunasi hutangnya kepada orang Yahudi sehingga beliau wafat. Ini menunjukkan bahwa orang-orang Yahudi ini memang ada yang baik. Bukan semuanya orang Yahudi ini dia bejat ataupun zalim, tak. Sebagaimana disebutkan dalam ayat ini, wa min ahli kitab man in ta'manhu biqintar. Wa min ahli kitab, dan di antara ahli kitab. Siapakah yang dimaksud ahli kitab di sini? Yaitu orang Yahudi. Wa min ahli kitab, dan sebahagian ataupun di antara ahlul kitab, man in ta'manhu biqintarin. Ya, yaitu orang yang apabila kamu amanahkan ataupun percayakan kepadanya biqintarin dengan dengan harta yang banyak. Wa min ahlil kitab, dan di antara ahli kitab, man in ta'manhu, ada yang jika engkau meminjamkan. Ta'man di sini makna dia adalah mengamanahkan. Amanahkan itu maksud dia adalah meminjamkan, ya. Meminjamkan, ya. Kepada dia, kepada ahlul kitab, kepada mani, yaitu kepada ahlul kitab, biqintarin, ya, harta yang banyak. Qintar di sini makna dia adalah harta yang banyak. Jamak dia adalah qanatir. Ya, qanatir sebagaimana disebutkan pada ayat sebelumnya. زين للناس حب الشهوات من الناس زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. Jamak kepada qintar itu qanatir. Qintar maknanya adalah harta yang banyak. Ya, harta yang banyak. Qintarun.
biqintarin dengan harta yang banyak, yu'addihi ilaika. Apa makna yu'addi? Ini mengembalikan. Yu'addi ini maknanya mengembalikan, ya. Yu'addi di sini merupakan fi'il mudhari daripada perkataan adda yu'addi. Adda dia telah mengembalikan ataupun mendatangkan ataupun menunaikan. Yu'addi dia akan membayar ataupun mendatangkan. Ya. Yu'addi dia akan mengembalikan ataupun membayarkan hi dengan kintor tersebut ilaika kepada kamu. Yu'addihi dia akan mengembalikan kintor itu, yaitu harta yang banyak itu, ilaika kepada kamu. Ilaika kepada kamu. Ilaika kepada kamu. Jadi kalau kita terjemahkan secara maknawi, dan di antara ahli kitab ada yang jika engkau meminjamkan kepadanya harta yang banyak, niscaya dia mengembalikan kepada kamu. Oke, apa yang dimaksud dalam ayat ini? Baik. Oke. Dalam ayat ini bermaksud bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, ya, tentang kebaikan orang Yahudi. Ya, tentang kebaikan orang Yahudi. Apabila orang Yahudi ini diberikan pinjaman yang banyak berupa harta ke emas perak ke, maka di antara mereka ini mesti dia akan membayar ataupun mengembalikan pinjaman itu sesuai dengan apa yang mereka pinjam. Ini bermaksud bahwa di antara orang Yahudi ini terdapat orang-orang yang, ya. Mari kita tengok ini dalam tafsiran dia. Ay wa min ahlil kitabil ladzi intamanhu ya Muhammad. Wahai Muhammad, di antara ahli kitab, apabila kamu meminjamkan uang, alal mali al-katsir yu'addihi ilaik. Kamu meminjamkan uang kepada mereka sama berbentuk dinar dirham ke, ya. Ya. Yarudduhu duna nuqsanin aw tawirin. Maka mereka ini akan mengembalikan pinjaman itu kepada kamu tanpa mereka mengurangi, tanpa mereka menambahkan. Utuh akan dikembalikan. Maknanya mereka ini adalah amanah. Ya, maknanya mereka ini adalah amanah. Wala yakhunka fihi wa ma dunahu yu'addihi min babi aula. Wala yakhunka, dan mereka itu tidak akan pernah berkhianat. Mereka tidak akan mengambil. Ya, mereka tidak akan mengambil apa yang mereka pinjam, akan dikembalikan. Ini salah satu sifat baik daripada mereka orang Yahudi ini. Apabila melakukan transaksi pinjam meminjam harta, maka mereka akan mengembalikannya. Ini sifat mereka yang pertama. Wa minkum, ini yang kedua. Wa minkum, dan di antara mereka, kum di sini merujuk kepada ahlul kitab. Wa minkum, dan di antara mereka ahlul kitab nih, orang Yahudi, man inta'manhu bidinarin. Ada orang yang apabila kamu meminjamkan kepada dia bidinarin, 1 dinar, ya, bidinarin 1 dinar. Dinarnya mana dia adalah dinar. Ini merupakan mata uang dahulu, ya, ada dinar, ada dirham. 1 dinar, bidinarin 1 dinar, la yu'addihi ilaika, mereka tidak akan mengembalikannya kepada kamu. La yu'addihi. Nah, tengok perbedaan ini di atas. Di atas disebutkan yu'addihi, mengembalikan, kan? Kemudian di bawahnya itu la yu'addihi, tidak mengembalikan. Yu'addihi di sini, ya, dimasuki oleh la nafi. Ya, dimasuki oleh la nafi. Apabila fi'il mudhari itu dimasuki ataupun diawali oleh la nafi, maka dia bermakna tidak. La yu'addihi. Dia tidak mengembalikannya ilaika kepada kamu. Tengok ni. Sebagian daripada orang Yahudi ini, apabila mereka diberikan pinjaman 1 dinar. Ini 1 dinar. Sedikit, 1 dinarnya. La yu'addihi ilaik. Mereka tidak akan mengembalikannya kepada kamu. Sebagian daripada mereka ini berarti perangainya buruk. Perbuatan mereka buruk, jahat, khianat. Apa yang mereka pinjam tidak dikembalikan lagi. Illa ma dumta alaihi qa'ima.
Macam mana agar mereka orang Yahudi ini mengembalikan pinjaman 1 dinar itu? Illa ma dumta alaihi qaima, kecuali. Illa di sini adalah adzatu istisna'in, alat pengecualian. Ya, alat pengecualian sebagaimana yang selalu diulang-ulang ya. Illa adzatu istisna'in, alat pengecualian, kecuali ataupun melainkan ma dumta alaihi qaima, kamu selalu menagihnya. Illa ma dumta alaihi qaima, kamu sentiasa menagihnya. Kalau kita terjemahkan secara harfiah, ma dumta, sentiasa ataupun selagi. Ya, sentiasa ataupun selalu ataupun selagi. Alaihi qaima. Qaima ni maksudnya dia berdiri. Ya, berdiri. Berdiri di hadapan mereka. Maksudnya kalau berdiri di hadapan mereka itu adalah menagih, ya, menagih hutang mereka. Jadi kalau diterjemahkan secara ma'nawi, illa ma dumta alaihi qaima, melainkan kamu selalu menagihnya. Ini sifat orang-orang Yahudi. Mereka tidak akan membayar hutang-hutang mereka yang telah mereka pinjam kecuali apabila mereka itu selalu ditagih. Baru apabila mereka didatangi rumah mereka, berdiri di hadapan mereka, lalu diminta duitnya, uangnya yang telah dipinjam, selalu didatangi, selalu diminta, selalu ditagih setiap pagi, setiap petang, maka mereka baru akan membayar. Selalu ditagih. Ini sifat ataupun ciri-ciri orang Yahudi. Pada zaman ini memang banyak orang-orang yang berbuat demikian. Apabila mereka mau meminta ataupun melakukan pinjaman, mereka akan berkata dengan baik, dengan lembut, buat rayuan manis. Aku ingin dengan berkata aku ingin meminjam duit kepadamu dalam jumlah ataupun bilangan 3.000. InsyaAllah dalam 1 minggu. Dia cakap 1 minggu aku akan bayar. Karena gaji saya akan keluar pada bulan ini, pada tanggal ini. Aku terus akan bayar. Tidak akan lambat. Dia manis. Kalau nak pinjam 1, dia memang berkata manis. Nah, apabila sudah sampai kepada tempoh yang ditentukan, maka pelbagai alasannya akan dia ungkapkannya, akan dia katakan, oh sorry lah, aku tak boleh bayar sekarang, karena ini, ada itu, ada ID, ada, dan sebagainya. Dia berbelit-belit, membuat sejuta alasan untuk mengelak dan tidak membayar hutangnya. Sehingga kadang-kala orang yang meminjamkan uang ni, dia serba salah. Tidak menagih, hutang dia tidak akan dibayar. Apabila selalu menagih, dia akan terus dimarahi. Ya, serba salah. Jadi apabila pada saat ini ada ciri-ciri, pada saat ini apabila masih ada orang yang demikian, berarti itu adalah termasuk dari sifat orang-orang Yahudi. Apabila mereka berhutang 1 dinar, mereka tidak ingin mengembalikannya kecuali apabila mereka itu ditagih setiap waktu, baru mereka akan membayar. Nah, makanya hati-hati bagi kita yang mempunyai hutang atau melakukan hutang kepada seseorang, hendaknya dia dicatat bilakah dia akan membayar. Apabila sudah sampai kepada tempoh yang ditentukan, hendaknya ya pinjaman tersebut ditagih. Suruh untuk dia bayar. Dzalika bi annakum qalu laisa 'alaina fil ummiyyin sabilu wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhib. Okay. ذلك بأنكم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل. ذلك بأنكم, yang demikian itu. بأنكم قالوا, karena mereka itu berkata. ذلك بأنكم, yang demikian itu. Qalu bi'annakum qalu, karena mereka berkata. Nah, yang demikian itu maksudnya adalah ya zalika di sini merujuk kepada man inta'manhu bidinarin la yu'addihi ilaika illa ma dumta alaihi qa'imah.
mereka tidak mau membayar hutang mereka, mereka akan memakan terus harta yang dipinjam, ya, harta yang dipinjam itu dan tidak mau membayarnya. Mereka ini berkata, bi annakum qalu, karena mereka berkata. Apa perkataan mereka? Sehingga mereka itu tidak mau membayar hutang-hutang mereka. Laisa alaina fil ummiyina sabil. Laisa alaina fil ummiyina sabilun. Tidak ada dosa bagi kami. Laisa alaina. Laisa alaina tidak ada. Fil ummiyina sabilun. Sabilun dosa. Ya, alaina bagi kami. Fil ummiyina terhadap orang-orang yang buta huruf. Fil ummiyina terhadap orang-orang yang buta huruf. Ya, sabilun di sini adalah jalan dosa, ya. Makna dia sabilun ini adalah jalan dosa. Ya, al-ummiyin di sini makna al-ummiyin adalah ditunjukkan kepada orang-orang Arab. Ya, kepada orang-orang Arab, mereka itu disebut al-ummi sebab mereka la yaqra'una wa la yaktubun. Mereka tidak dapat membaca dan tidak dapat menulis. Jadi mereka disebut sebagai orang-orang yang ummi, tidak mempunyai pegangan, tidak mempunyai Alkitab. Mari kita tengok ni perkataan al-ummiyin. Ay al-Arab. Al-ummi ini maksud dia adalah orang-orang Arab. Wal-ummiyuna jam'u ummiyin. Perkataan ummiyun jamak kepada ummiyun. Wa humul ladina la yatubuna wa la yaqra'un. Mereka tidak dapat menulis, tidak dapat pula membaca. Nisbatan ilal ya, dinisbatkan kepada perkataan al-um. Naam. Jadi al-ummi ini yang dimaksud adalah orang-orang Arab. Orang-orang Arab yang tidak memiliki kitab, tidak dapat menulis dan tidak pula dapat membaca. Manakala ahlul kitab Yahudi dan Nasrani, mereka pandai menulis, pandai membaca karena mereka mempunyai kitab Taurat dan kitab Injil. Nah, ini dia. Laisa alaina fil ummiyina sabil. Kenapa mereka di antara orang Yahudi ini tidak mau membayar hutang mereka? Mereka terus memakan harta orang lain tanpa hak, tanpa jalan kebenaran. Apa kata mereka? Kata mereka orang-orang Yahudi ini, kami tidak akan berdosa kalau memakan harta-harta orang Arab. Sebab orang Arab ini adalah orang-orang yang bodoh. Orang yang tidak dapat menulis, orang yang tidak membaca, tidak mempunyai kitab. Jadi bagi kami orang Yahudi tidak apa memakan harta mereka. Ini kata orang Yahudi. Mereka berkata demikian. Waliyadu billahi ta'ala. Ini kejahatan orang Yahudi. Yani qalu la haraj alaina wala isma fima akhadna min amwal al-arab wa akalna minha fa inna Allah ahallana lana li'annakum ala ghairi al-haq. Tidak ada dosa. Ya, tidak ada dosa, tidak ada masalah bagi kami apa yang kami ambil daripada harta-harta orang Arab dan apa yang kami makan daripadanya. Fa inna Allah, kata mereka, fa inna Allah ahallaha lana li'annakum ala ghairi al-haq. Sesungguhnya Allah menghalalkan harta mereka bagi kami sebab mereka berada di atas sebab mereka itu berada di atas berada di atas kebatilan. Li'annakum ala ghairil haq. Mereka tidak berada di atas kebenaran. Boleh dirujuk nanti tafsir Ibn Jarir, kemudian Ahkam Ahlul Zimma oleh Ibn Qayyim, tafsir Ibn Katsir, tafsir Sa'di, tafsir Ibn Utsaimin dalam surah Ali Imran. Boleh cek di sana. Jadi kata mereka tidak mengapa, tak ada masalah bagi kami ini orang Yahudi untuk memakan harta orang-orang Arab. Sebab mereka tidak dapat menulis, tidak dapat membaca, mereka tidak mempunyai Al-Quran, mereka tidak mempunyai kitab. Sedangkan bagi kami adalah orang-orang yang pandai membaca, pandai menulis, mempunyai kitab. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyanggah perkataan mereka. Wa yaquluna 'ala Allahil kadhiba wa hum ya'lamun. Wa yaquluna, dan mereka berkata. Wa yaquluna, dan mereka berkata di sini adalah ahlul kitab, yaitu Yahudi. Apa yang mereka perkataan? Al-kadhiba, dengan dusta. Dan mereka berkata dengan dusta.
ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Mereka mengatakan hal yang dusta terhadap Allah. Wa yaquluna 'ala Allahil kadhib. Al-kadhib ni makna dia adalah dusta, dan mereka berkata dengan dusta terhadap Allah, wa hum ya'lamun, padahal mereka itu mengetahui. Wa yaquluna wa hum ya'lamun, padahal mereka ahlul kitab di sini, ya, hum di sini merujuk kepada ahlul kitab, ya'lamun, mereka mengetahui. Ya'lamun merupakan af'alul khamsah, salah satu daripada contoh fi'il yang 5 mengikut wazan yaf'aluna. Ya'lamuna, mereka mengetahui. Okay, apa maksud dia? Wa yaquluna al-kadhib 'ala Allah bi'iddi'aihim annahu ahalla lahum khiyanatahum. Jadi mereka ini berkata sesuatu yang dusta kepada Allah. Apa perkataan mereka yang dusta ini? Bahwasanya tidak ada dosa bagi orang Yahudi jika mereka memakan harta orang Arab. Inilah perkataan dusta mereka. Dan yang menyatakan bahwa Allah menghalalkan harta orang Arab atas orang-orang Yahudi. Ini perkataan dusta mereka. Padahal wahum ya'lamun. Padahal pada hakikatnya mereka itu mengetahui hukum yang sebenarnya memakan harta orang lain. Jadi apa yang mereka katakan ini sebenarnya dibuat-buat, ya, dibuat-buat oleh mereka. Dan mereka menyadari bahwa itu adalah perkataan yang dusta. Jadi di sini ada dua kesalahan yang dilakukan oleh orang Yahudi. Ya. Yang pertama, bi annahum qalu laisa alaina fil ummiyyin sabil. Yang pertama, mereka memakan harta orang lain dengan cara tidak benar, bighairi haqqin. Yang pertama. Yang kedua, mereka mengatakan sesuatu yang dusta kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwa Allah menghalalkan harta orang lain kepada mereka. Ini kesalahan mereka. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa taala menyanggah. Bala, tidak demikian. Bala, tidak demikian. Apa yang mereka katakan itu tidak betul. Apa yang mereka buat itu adalah merupakan perkara yang dosa. Bala, tidak demikian. Man awfa bi ahdihi wattaqa fa innallaha yuhibbul muttaqin. Man, sesiapa, awfa bi ahdihi, yang menyempurnakan janjinya. Awfa makna dia adalah menyempurnakan, mengikut wazan af'ala. Awfa, menyempurnakan ataupun menepati, ya, ataupun menepati. Kita ikutkan terjemahan di sini, menepati. Menepati samalah dengan menyempurnakan. Bi'ahdihi, janjinya. Wattaqa, dan bertakwa. Fa innallaha yuhibbul muttaqin, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala yuhibbul muttaqin, mencintai orang-orang yang bertakwa, menyukai orang-orang yang bertakwa. Fa innallaha, maka sesungguhnya Allah yuhibbu, mencintai. Yuhibbu di sini merupakan fi'il mudhari daripada perkataan ahabba yuhibbu. Ahabba, dia telah mencintai. Yuhibbu, dia sedang ataupun akan mencintai. Al-muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Al-muttaqin di sini merupakan isim jamak. Isim yang menunjukkan bilangan ramai. Sebab dia diakhirkan oleh ya dan nun. Asal dia muttaqin. Ada ya dan nun. Muttaqin. Nah, apabila ditambahkan ya dan nun, maka ini menjadi jamak. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai orang-orang yang bertakwa. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Yaitu ay laysal amru kama yaqulu haula'il kadhibun 'ala Allah minal yahud. Perkara dia yang sebenarnya, ya, yang sebenarnya itu tidak sesuai dengan apa yang mereka katakan. Bahwasanya tidak ada dosa, tidak ada masalah bagi mereka
memakan harta-harta orang Arab. Walakin alladhi awfa bi ahdillahi minkum ya ahlul kitab, akan tetapi sesiapa di antara kalian itu yang menyempurnakan, yang menepati janji Allah Subhanahu wa taala, alladhi ahadakum alaihi min al-iman bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yang kalian berjanji kepada Allah Subhanahu wa taala untuk beriman kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bima jaa bihi min Allah, dan kalian berjanji ingin membenarkan apa yang datang daripada Allah, wa addal amanata ila man in ta'manhu alaiha, dan berjanji ingin menunaikan, ingin menjalankan amanah kepada sesiapa yang diberikan amanah itu, ila ghairi dzalika, dan sebagainya. Wattaqa ma nahallahu anhu minal kufri bihi wasairi ma'asihi allati harramaha alaihi wa ata'ahu wa taba'a syari'atahu, dan berjanji ingin bertakwa ya kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, menjauhi daripada kekafiran dan sebarang kemaksiatan yang diharamkan oleh Allah, dan berjanji ingin taat dan mengikuti syariatnya. Fa innallaha yuhibbul muttaqin, sesungguhnya Allah ini mencintai orang-orang yang bertakwa. Jadi jelas daripada ayat ini, jika orang-orang Yahudi itu menepati janjinya, beriman kepada Allah, beriman kepada baginda Nabi, kepada Al-Quran, menjalankan amanah, tidak curang, ya, wattaqo, dan bertakwa kepada Allah, mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah, menjauhi larangannya, tidak memakan harta orang lain tanpa kebenaran, fa innallaha yuhibbul muttaqin, maka Allah akan mencintai mereka. Kemudian pada ayat berikutnya, ayat yang ke-77. Innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila. Innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila. Innal ladzina yashtarun, sesungguhnya orang-orang yang menjual belikan. Ishtara yashtari, ataupun menukar, ya. Ya, tukar tu, menukar ni maksudnya dia jual belilah. Yashtaruna di sini merupakan fi'il mudhari, ya, yang dipertemukan dengan waw dan nun. Ini menunjukkan ramai, ya. Ataupun yang disebut dengan af'alul khamsah karena diakhirkan oleh waw dan nun. Bentuk mufrad dia adalah yashtari. Yashtari. Jadi fi'il madhi dia adalah ishtara, dia telah membeli. Fi'il mudhari dia adalah yashtari, dia sedang ataupun akan membeli. Nah, apabila dipertemukan dengan waw dan nun menjadi yashtaruna, mereka membeli, menjual belikan, menukarkan. Nah, innal ladzina yashtaruna, sesungguhnya orang-orang yang menjual belikan bi ahdillahi wa aymanihim, bi ahdillahi ini adalah janji Allah, bi ahdillahi dengan janji Allah, wa aymanihim, dan sumpah-sumpah mereka. Aymanun ini jamak kepada yaminun. Yaminun. Yaminun ni makna dia adalah sumpah. Jamak dia adalah ayman. Aymanun. Panjang, ya. Aymanun. Aymanun, sumpah-sumpah. Perkataan him di sini merujuk kepada alladzina. Samanan qalilan, dengan harga yang sedikit. Maksudnya harga sedikit ini adalah harta dunia, ya. Samanan dengan harga, qalilan yang sedikit. Maksud samanan qalilan adalah kesenangan sementara, yaitu dunia, berupa harta dan sebagainya. Oke. Jadi apa terjemahan secara maknawi? Innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim samanan qalila. Sesungguhnya orang-orang yang menjual belikan janji Allah dan sumpah-sumpah mereka dengan harga yang murah. Samanan dengan harga, qalilan yang murah. Orang yang menukarkan janji Allah Subhanahu wa taala. Ya, orang yang menukarkan, yang memperjualbelikan agama Allah Subhanahu wa taala dengan perkara dunia, ini bukan hanya ditunjukkan kepada orang Yahudi, tak.
Ayat ini secara umum. Ya, mereka yang menukarkan, memperjualbelikan agama, bi'ahdillahi adalah ajaran Allah Subhanahu wa taala. Janji Allah, janji ingin patuh, ingin taat, ingin melaksanakan agama, ingin amar ma'ruf nahi munkar, ingin mengajak kebaikan dan memberantas kemungkaran, ini masuk pada perkataan bi'ahdillah. Jadi sesiapa yang memperjualbelikan syariat Allah, ajaran Allah, agama Allah, wa aymanikum, dan mereka bersumpah dengan nama Allah bahwa ini adalah hak, bahwa ini adalah batil dan sebagainya. Ini memang sumpah-sumpah nih, janji-janji dan sumpah-sumpah ini memang banyak dilanggar orang-orang yang sekarang ya, orang-orang ahli adalah sebagian ahli politik, kemudian bukan cuma ahli politik, banyak sumpah-sumpah, janji-janji yang dilanggar. Bahkan untuk mendapatkan sesuatu yang mereka inginkan, supaya tujuan mereka tercapai, mereka berbuat janji-janji. Membuat janji-janji dan mereka membuat sumpah-sumpah. Pada kenyataannya apabila mereka mendapat kekuasaan, mereka langgar, mereka tinggal, mereka tidak mempedulikan. Baik. Ya. Dengan harga yang murah. Ulaika la khalaqa lakum fil akhirah. Ulaika, mereka itu, ulaika jamak kepada zalika. Ulaika, mereka itu, la khalaqa, tidak mempunyai bagian. Khalaqa di sini makna dia adalah ay nasibun, bahagian. Wa hazzun minal khair, bagian daripada kebaikan. Perkataan al-khalaqa mana asalnya maktasabahul insanu minal fadilati bihulukihi. Sesuatu yang diusahakan oleh manusia daripada apa? Sesuatu keutamaan ataupun anugerah yang didapatkan oleh manusia bihulukihi dengan perbuatannya, dengan akhlaknya, bihulukihi. Inilah khalaq. Mana asalnya lah. La khalaqa lakum, maka tidak ada bagian bagi mereka fil akhirati, di akhirat. Mereka tidak akan mendapatkan pelbagai ataupun sebarang kebaikan di akhirat nanti. Jadi apa maksud dalam ayat ini? Coba kita tengok dalam tafsir, dalam beberapa tafsir. Innal ladzina okay. Sekarang kita tengok sababun nuzul daripada ayat ini. Dia ada asbabun nuzul ya. Ayat yang ke-77 ni dia ada sababun nuzul. Ada sebab-sebab turun ayat ini. Innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanikum thamanan qalila. Baik. Sebagaimana yang diriwayatkan oleh oleh Abdullah radhiyallahu anhu. Abdullah radhiyallahu anhu. Kejap ya. Saya tengok hadis dia. Kalau nak cek hadis dia, silakan riwayat Imam Bukhari. Hadis yang ke-2515 ataupun 2516. Dan riwayat Imam Muslim 138. Boleh cek nanti ya. Asbabun nuzul dia. Baik. قال عن أبي وائل قال عبد الله رضي الله عنه من حلف على يمين يستحق بها مالا وهو فيها فاجر لقي الله وهو عليه غضبان. Yang bermaksud, sesiapa yang bersumpah atas nama Allah, bersumpah nih dengan perkataan billahi wallahi tallahi, ya, man halafa ala yamin yastahiqqu biha malan, ya, untuk mendapatkan harta orang lain,
wa huwa fiha fajirun. Padahal dia adalah orang yang berdusta, berbohong. Adalah orang yang apa nih? Yang jahat, bukan harta dia. Laqiyallaha wa huwa alaihi ghadban. Maka Allah akan berjumpa, maka dia akan berjumpa dengan Allah manakala Allah itu dalam keadaan murka. Jadi sesiapa nih yang bersumpah dengan nama Allah untuk mendapatkan harta yang dia bukan miliknya, yang dia bukan haknya, maka nanti di yaumil qiyamah dia akan menjumpai Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan mendapatkan murka daripada Allah Subhanahu wa taala. Fa anzalallahu tasdiqa dzalika. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini untuk membenarkan apa yang diucapkan Abdullah ini. Ya, فأنزل الله تصديق ذلك إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا فقر إلى عذاب أليم sehingga perkataan عذاب أليم. Oke. ثم إن الأشعث ابن قيس خرج إلينا فقال ما يحدثكم أبو عبد الرحمن قال فحدثناه قال فقال صدق لفي والله أنزلت كانت بيني وبين رجل خصومة في بئر فاختصمنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم شاهداك أو يمينه قلت إنه إذن يحلف ولا يبالي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حلف على يمين يستحق بها مالا وهو فيك فاجر لكي الله وهو عليه غضبان فأنزل الله تصديق ذلك ثم قرأ هذه الآية إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا إلى ولكم عذاب أليم. Yang bermaksud, saya baca maksudnya ya. Kemudian bahwa Al-Ash'ath bin Qais keluar bersama kami lalu berkata, apa yang kalian bicarakan, apa yang dibicarakan dengan kalian oleh Abdurrahman. Dia berkata, maka kami ceritakan kepadanya. Maka dia berkata, dia benar. Sungguh demi Allah, ayat itu turun berkenaan antara aku dengan seseorang yang sedang berselisih tentang sumur. Lalu kami mengadukannya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, adakah kamu ingin menghadirkan dua saksi ataupun ingin bersumpah? Maka aku berkata, biarlah dia bersumpah dan dia tidak peduli terhadap sumpahnya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang bersumpah yang dengan sumpahnya itu dia bermaksud mengambil harta orang lain, maka dia telah berbuat kedurhakaan dan akan berjumpa dengan Allah di mana Allah murka kepadanya. Maka turunlah firman Allah sebagai pembenaran atas kejadian itu. Kemudian dia membaca ayat ini, sesungguhnya orang-orang yang menukar janjinya dengan Allah dan sumpah-sumpah mereka dengan harta yang sedikit ataupun dengan harga yang murah hingga ayat siksa yang pedih. Jadi dia ini turunnya ayat. Jadi memang hati-hati kalau kita nak bersumpah, ya, hati-hati. Hendaklah kita bersumpah dalam kebenaran. Jangan kita bersumpah untuk mengambil hak orang lain. Ini tidak boleh. Haram. Haram. Dan nanti sebagai balasannya yang pertama adalah la khalaqa lakum fil akhirati. Tidak akan mendapatkan kebaikan di akhirat. Ini yang pertama. La khalaqa lakum fil akhirat. Kemudian berikutnya, la khalaqa lahum الذين يفعلون ذلك لا حظ لكم من الخير يوم القيامة ولا نصيب لكم منه ولا يكلمهم الله. Ini yang kedua nih. Balasan bagi mereka yang menukar ataupun memperjualbelikan janji Allah dengan kehidupan dunia. Maka yang pertama tadi la khalaqa lakum fil akhirah. Yang kedua, wala yukallimuhumullah. Dan Allah tidak akan berbicara dengan mereka. Wala yukallihum. Yukallimu di sini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi kallama.
takallama, dia telah bercakap, yukallimu, dia sedang ataupun akan bercakap. Ataupun menyapa. Hum di sini merujuk kepada alladzina yashtarun. Sedangkan Allah di sini merupakan fa'il, subjek kepada perkataan yukallimu. Yang kedua, balasan bagi orang yang memperjualbelikan, menukar agama Allah dengan kehidupan dunia, dengan harta yang sedikit. Balasan yang kedua, Allah tidak akan berbicara dengan mereka nanti di yaumil qiyamah. Apa yang dimaksud tidak akan berbicara ini? Tidak akan menyapa mereka nanti di yaumil qiyamah. Mari kita tengok dalam tafsir Ibn Jarir, tafsir Ibn Katsir, tafsir As-Sa'di, kemudian tafsir Ibn Utsaimin. Maksud dia, ay la yukallimukumullah yaumal qiyamati takliman ridha, taklima ridwan. Allah subhanahu au kalaman yasurruhum, walakinahu yukallimukum taklima ihanatin wa ghadabin wa sakhatin. Memang dilihat dari ayatnya, la yukallimukum ni dia tidak akan menyapa, tidak akan berbicara, tidak akan bercakap. Yang dimaksud tidak akan bercakap, tidak akan menyapa di sini maksudnya, nanti orang-orang tersebut Allah Subhanahu wa taala tidak akan berbicara dengan mereka dengan perkataan yang lembut, dengan perkataan kasih sayang, dengan perkataan yang ridha. Tak. Allah tidak akan berbicara dengan mereka dengan perkataan yang lembut, dengan perkataan yang yang menggembirakan hati mereka, dengan perkataan yang ridha. Tak akan pernah. Justru sebaliknya. Tetapi Allah Subhanahu wa taala akan berbicara dengan mereka dengan percakapan yang penuh menghinakan mereka, yang penuh dengan murka. Ini dia nanti di yaumil qiyamah. La yukallimuhumullah yaumil qiyamah. Allah tidak akan berbicara dengan mereka dengan percakapan ataupun dengan pembicaraan yang lembut, yang menggembirakan, dengan perkataan yang ridha. Tak. Sebagaimana juga disebutkan dalam sebuah hadis bahwa salasatun la yukallimuhumullahu yaumal qiyamati wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lakum adzabun alim. Ini banyak disebutkan ayat hadis-hadis tersebut ya, bahwa ada 3 golongan, 3 orang nanti, 3 golongan orang yang nanti di yaumil qiyamah tidak akan diajak bicara oleh Allah. Maksudnya tadi tidak akan diajak bicara, Allah tidak akan berbicara dengannya dengan percakapan yang lembut, dengan percakapan yang menggembirakan. Kemudian wala yanzuru ilaihim, dan Allah tidak akan melihat mereka dengan pemandangan yang rahmat, dengan pandangan kasih sayang, dengan kasih sayang. Wala yuzakkihim, dan mereka tidak akan pernah disucikan dosanya. Walakum adzabun alim, dan mereka akan mendapatkan siksa yang sangat pedih. Siapakah mereka? Yang pertama disebutkan al-musbil. Al-musbil ni dia mereka yang sering melabuhkan pakaian di bawah buku lali. Ya, isbal. Perbuatan isbal ni ya, nanti di yaumil qiyamah akan mendapatkan azab yang pedih. Mereka tidak akan diajak bicara oleh Allah, mereka tidak akan dilihat oleh Allah, mereka tidak akan disucikan dosanya oleh Allah. Mereka yang dengan sengaja, yang dengan kesombongannya melabuhkan pakaian di bawah buku lali. Yang kedua, ada al-munafiq sil'ahu bihalafin kadhib. Yang kedua yaitu orang yang menjual dagangannya dengan sumpah palsu. Hati-hati ni. Termasuk dalam aiman ni. Termasuk dalam innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila. Bersumpah agar dagangannya itu cepat laku. Dia menyatakan bahawa dagangannya ini bagus, baru datang, baru siap dan sebagainya, dan dia bersumpah ini bahaya. Kemudian di antaranya lagi al-mannan, orang yang mengungkit-ungkit, orang yang menyebut-nyebut pemberian. Ini disebutkan dalam hadis ya. Okey. Jadi ini balasan yang kedua. La yukallihim. Balasan yang ketiga bagi mereka yang memperjualbelikan agama Allah
beserta mereka itu bersumpah, ya. Wala yanzuru ilaikum yaumal qiyamah, dan dia tidak akan melihat mereka nanti di yaumil qiyamah. Yanzuru makna dia adalah memandang ataupun melihat. Ilaihim mereka alladzina yashtaruna bihadillahi wa aymanihim samanan qalila yaumal qiyamati, di hari kiamat. Nah, ini balasan yang ketiga, yaitu Allah tidak akan melihat mereka nanti di yaumil qiyamah. Apa maksud tidak melihat ini? Yang dimaksud tidak melihat ini ialah wala yanzuru ilaikum nazra rahmatin wa 'atafin wala nazran yusrukum. Allah tidak akan pernah melihat mereka dengan pemandangan yang indah, dengan pemandangan atau dengan penglihatan kasih sayang. Nah, justru Allah Subhanahu wa taala akan melihat mereka dengan mata yang murka. Dengan penglihatan atau pemandangan yang murka. Yang tidak menggembirakan mereka. Wala yuzakkihim, dan dia tidak akan menyucikan mereka. Wala yuzakki, zakka yuzakki, yuzakki merupakan fi'il mudhari' daripada perkataan zakka. Yuzakki, dia menyucikan ataupun menghapuskan, ya. Apa yang dimaksud di sini wala yuzakkihim, ay wala yutahhirukum min dzunubihim wa kufrihim mimma talawwasu bihi fid dunya. Dan Allah tidak akan menyucikan dosa-dosa mereka dan keingkaran-keingkaran ataupun kekafiran-kekafiran mereka yang selama ini mereka perbuat di dunia. Tidak akan pernah dosa-dosa mereka ini diampuni. Maksudnya tidak akan disucikan dosa-dosa mereka. Manakala nanti orang-orang yang beriman di yaumil qiyamah, dosa-dosanya akan diampuni. Tetapi apabila mereka ini berlaku curang, memperjualbelikan agamanya dengan kehidupan dunia semata, maka dosa mereka nanti tidak akan diampuni di yaumil qiyamah. Walakum azabun alim, dan mereka mendapat azab yang pedih. Walakum azabun alim, dan bagi mereka adab siksa yang sangat pedih. Ini berapa ya? Berapa balasan bagi mereka yang menukar agama Allah dengan kehidupan dunia. Lalu mereka bersumpah untuk membenarkan apa yang mereka katakan ini. Jadi yang pertama balasan mereka adalah la khalaq lahum fil akhir. Mereka tidak akan mendapat kebaikan. Ini yang pertama. Yang kedua, la yukallimuhum. Mereka tidak akan diajak bicara dengan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan pembicaraan yang rahmat, dengan pembicaraan yang halus, yang menggembirakan. Kemudian yang ketiga, Allah tidak akan melihat mereka dengan penglihatan yang menyejukkan, dengan penglihatan rahmat. Kemudian yang keempat, Allah Subhanahu wa taala tidak menyucikan dosa-dosa mereka. Kemudian yang kelima, balasan mereka adalah walakum azabun alim, mereka akan mendapatkan siksa yang amat pedih. Wal iyadu billahi taala. Makanya tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, selagi kita diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bernafas, ya, selagi kita diberikan hidayah ataupun jalan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita janganlah sampai berbuat bohong, berbuat dusta, ya, mengharapkan secara segala cara untuk menggapai ataupun memperoleh tujuan, ataupun bersumpah dengan sumpah yang palsu, dengan sumpah yang dusta dan sebagainya. Hendaknya kita menghindari perkara-perkara tersebut supaya nanti kita di yaumil qiyamah tidak mendapatkan balasan-balasan ini, supaya kita nanti di yaumil qiyamah terselamat dari 5 perkara ini. La khalaqa lakum, la yukallimukum, la yanzuru ilaikum, la yuzakkihim, wa lakum adzabun alim. Makanya kita sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita ini dijadikan sebagai orang yang beriman, orang-orang yang sentiasa taat kepada Allah, mengerjakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Kita meminta kepada Allah supaya kita dijauhkan dari sebarang perkara-perkara subhat, perkara-perkara ataupun harta-harta yang tidak halal dan sebagainya. Nah, insyaallah taala kita akan sambung pada minggu hadapan, yaitu pada ayat yang ke-78. Wa inna minhum la fariqan yaluna alsinatahum bil kitab. Hada wallahu ta'ala ala ma qulu qawli hada astaghfirullah al-azim li wa lakum.
إن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئا. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.